Tadi lu udah jalanin jurus bandut nih, ya. Mungkin lu ada yang sebagian ngerti, ada yang sebagian lu kagak ngerti. Ya, maksud tujuan daripada jurus yang barusan lu jalanin. Ya, yang barusan lu jalanin itu jurus bandut. Ya, kalau di Beksi Kong Nur, lu kudu hati-hati. Ya, jangan seenaknya aja lu keluarin pukulan. Ya, ini gua kasih contoh kenapa gua bilang kudu hati-hati. Ya, ya. Lu, hap, tuh. Ya, ini namanya ngebandut. Ya. Kalau orang lu bandut di sini, pojor. Ya, itu namanya. Itu baru tatakan bawah. Ya, nih. Sekarang gua kasih tatakan atas. Ya. Hap, nih, tuh, nih, ya. Ini juga bukan berarti cuma tunjang doang, tapi bandut juga sampai kemari. Kalau lu kagak tega, lu buang kemari. Tuh. Kalau lu kagak tega, ya. Nah, dah. Itu baru di bandutnya. Ya. Tadi lu buang ke belakang, itu namanya pecut. Ya. Hap, tuh. Sama nih. Ya, ini juga sama nih. Kalau lu pecut kemaluan orang, iya, habis berantakan. Tapi kalau lu kagak tega, lu buang kemari. Tuh. Ya, lu buang kemari kalau lu kagak tega. Ya, diri. Nah, ya. Jadi itu aja dulu yang bisa gua kasih sama lu. Mudah-mudahan banyak sedikitnya ada manfaat buat lu. Yang penting, yang sangat penting, gue minta sama lu, lu jaga ilmu Beksi Kong Nur. Ya. Jangan lu buat semena-mena, jangan lu buat yang kagak benar. Ya. Ya. Insya Allah kedepannya apabila ada pertanyaan menyangkut daripada jurus-jurus yang lu udah pelajarin, lu bisa tanyain sama gua, insya Allah gua bisa jawab pertanyaan lu. Ya, baik begitu aja ya. Yaudah, cukup. Ya.